things. Ta bai kòrta That dor need di to be sierto cut through. kos ku mester wòrdu kòrtá. And you know why? I bo sa pakiko? Because of verse 3. Pa motibu di versíkulo 3. And I will, the and connects the two to the three. And I will give you treasures hidden in the darkness. Secret riches. E ta bisa, Lo mi duna bo e tesoronan di skuridat i rikesa skondí den lugánan sekreto. And the last part is what is most important. I e último parti ta esun mas importante. I will do this so you can know me. Ami lo hasi esaki pa bo konosé mi. Listen. Skucha. By the amount, by the length of this trial during 2020. Pa motibu di e midí di e. E largura, ya, di e durashon di e henter e prueba grandi aki, mi ta midi tambe e gloria ku ta biniendo na bo kaminda, na mi kaminda. Yes! 2020 is your best year. 2020 ta bo mihó aña. By the amount of the trials. Pa motibu di e e grandura di e I bataya. also know the amount of glory coming my way. Mi tambe sa e midí di gloria biniendo mi kaminda. But you know what? It's not the things. Pero bo sa kiko e no ta e kosnan. By the same amount of all the trials. Pa e mes. Than ever. Mi relashon ku Dios mester a bai mas profundo ku nunka. Can you receive those words? Bo por risibí e palabranan ei? Those are words for you. Esei ta palabranan pa bo. Those are words for us. Palabranan pa nos. Never. Nunka. Let your eyes be Laga- taken from Jesus. Laga bo bista wòrdu kitá for di Keep Hesus. your focus on him. Mantené bo enfoke riba dje. Pass through the fire. Pasa dor di e kandela. Not struggling, No um, not batayando, surviving, no but bahando doing well. kabes, pero bayendo bon. We are empowered by the Spirit to do well Nos ta- through the fire. Nos Do to feel it Bo no ta ni supos sintié, because you know your God. pasobra bo konosé bo Dios. Hallelujah. Yes, in Jesus' name. Receive that word. Come on, give him a big clap offering this Un morning. gran aplauso. Good morning. Bon dia. Good morning, good morning. Bon dia, bon dia. Hallelujah. I want to make good use. Glory to God. Gloria na Dios. Want to make good use of the time. Mi ke hasi bon uso di e tempu. And I want to start praying for those who are celebrating the birthday in December. Na e pa motibu di tur e protokòl. Just stand where you are so we can pray for you. Djis lanta para kaminda bo ta pa nos por hasi orashon pa The bo. December children. E yunan di desèmber. All right. Awesome. Okay. And my, my special son is also celebrating his birthday today, Victor Gomez. Mi yu hòmber spesial tambe ta selebrando su kumpleaños. Masha pabien mes di Victor. Nos yu. Congratulations from Victor, our child. Hallelujah. Yes. So let's pray. Ban Father, ora. it Tata, is an awesome thing e ta un kos asombroso to be born. pa wòrdu nasí. And because of your doing. I pa motibu ku abo a hasié. We are not a mistake. Nos no ta un eror. We're not just an happening. Nos no ta djis algo ku a sosodé. We are a blessing. Nos ta un bendishon. And we have purpose. I nos tin propósito. I pa bini na mundu durante e luna Bless aki. them, Lord. Bendishoná nan. And continue to bless them. I kontinuá We bendishoná thank you nan. for wisdom. Nos ta yama bo danki pa sabiduria. We thank you for health. Danki pa salud. We thank you for increased stature, spiritual stature. Danki pa aumento spiritual. Statura spiritual and also name of Jesus. Den e poderoso nomber Thank di you again. Jesus. Danki. Hallelujah. Bia mas. Hallelujah. Come on, let's celebrate our Ban brothers and celebra nos sisters. rumannan. We are family. Nos ta famia. Wall has been thrown down. Esun ku a wordo E poni muraya abou. wòrdu bashá abou. E muraya wòrdu bashá abou. In Jesus name. Den nomber di Jesus. Yes. Um, yesterday we had the food sale again after a while and it was you. Oh, in Jesus' name, in Jesus' name, we will see, we will see. The weapon may be formed, but it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. Cause the God I serve knows only how to triumph. Yes, he does. And my God will never fail. Sing it again. Oh, my. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. God is faithful. Dios ta So fiel. just stand by for the next food sale that we will have. Djis keda pendiente pa e siguiente benta di kuminda ku nos lo bai tin. Of course, we are in December, Klaro, nos ta den desèmber. And GSCC likes to celebrate the born, the birth of our King Jesus Christ. Amen. GSCC ta gusta selebrá e nasementu di nos Rei Listen. Jesucristo. We know it's probably not the date act that he was born. Nos ta selebrá e echo ku el a nase. And we are making use of the opportunity I nos ta hasi uso di that oportunidat. the whole world celebrates that. Ku henter mundu ta selebrá. Or maybe on a mistaken date. Kisas un fecha ku no ta esun berdadero. But we are taking advantage of that Pero nos ta tuma bentaha di to dje. Share the gospel. For that, you need to take your religious cap off and put the religious, the spiritual one on. Pa e motibu ei bo tin ku kita bo pechi religioso i bisti esun spiritual. Don't kill yourself over the date. No mata bo mes ariba fecha. Know that he was born and he is coming back. Sa ku el a nase i ku He's e lo coming bolbe. Back. Yeah. So, we have a special function, Nos tin un evento spesial. And I think we have a poster. Mi ta kere nos tin un poster? Yes, The Secret of the Crown. E sekreto di korona. It's a theatrical, musical, right? Ta un teatro musikal. And it's going to be on the 18th, the 19th, and the 20th of December. I e lo bai ta dia 18, 19 i 20 di desèmber. And we have taken into account the situation with the protocols, Nos a tuma na kuenta e protokòl, so nothing changes. ke men nada no ta kambia. And we will continue to praise God. I nos lo kontinuá alabá Señor. So mark your calendars for the 18th, 19th, and the 20th of December Ke men marka bo kalènder pa dia 18, 19 i 20 di from desèmber. 7 to 9 in the evening. For di 7 pa 9 di anochi. We already have tickets available. Nos tin ticket disponibel kaba. Okay, so at the end, Ke men na final, we come out this way nos ta sali for di e banda and aki. You will meet Pastora, I lo bo topa pastora. And she will distribute and explain further this whole musical drama. E lo distribuí i, i splika henter e drama musikal. The Secret of the Crown. E sekreto di korona. Of course, this has to do with Jesus. Klaro ku esaki tin di ber ku Amen. Hesus. Amèn. Hallelujah. Aleluya. On Wednesdays, we are back in the house of, Ta un serie di sinku and it's called Doing Well in the Fire. I e ta, e ta yama hasi bon den e kandela. I'm not talking about struggling in the fire, Mi no ta papia tokante un lucha den e complaining bataya. In the fire, Keha den e prueba. Fall down in the fire, Kai abou or den e burn up in kandela. the fire. No. Ta invitá. So this Wednesday, I will see all of you here. Ke men e djárason aki lo mi mira boso tur akinan. I hope so. Mi ta spera ku si. You are welcome. I did number one already, Bo ta bon biní, m'a hasi number 1 kaba. And I'm Si, atraves di e proseso and that aki. Is what we want to impart in you. Esaki ta loke nos ke impartí den boso. And the comedor is open again. I e komedor ta habrí un bia mas. Thank you, Jesus, for the comedor. Danki Jesus pa e komedor. I believe we have a new menu. Mi ta kere nos tin un menú nobo. See? Oh no. Isabella? Nos tin un menu? Anyway, drinks also. I nos tin bebida natural i natural i regular tambe. We have, of course, the purpose of this is for communion, E propósito pa tin ta pa tin komunion, but also fundraising. Pero tambe pa rekoudá fondo. We tell you like it is, Nos ta bisa bo manera ku ta. Because this church has purpose. Pasobra e iglesia aki tin This propósito. Walking in it I nos ta kanando den dje. As consistent as we can. Mas konsistente posibel. Amen. There it is. Amèn. At'é aki On nan. lunch we have galiña di Pasku ku aros, salada di banana i hallaca. What then, Joel? All right? So don't miss that. No mester Kroket ser. ku karni, piska, anyway, tur e kos. Ready now to give unto the Lord. Ok, nos ta kla pa duna na Señor. So while the ushers prepare, Mientras ku e ungiernan ta prepará, we are going to pray. nos ta bai hasi orashon. We also have our online information. Tambe nos tin nos informashon kon pa hasi esaki online. Okay, and if you have any questions, just let us know. Si tin kualker pregunta, djis laga nos sa. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Victor, happy birthday to you. May the good Lord bless. Opa su baby ta? Hmm? Na opa su baby? Ah, okay. All right, let's pray. Ban ora. Father God, we thank you. Tata, nos ta yama bo danki. That all through. Kisas nos no tin locual nos kier. But we have what we need. Pero nos tin locual nos mester. You have been faithful in that. Y bo tabata fiel den esaki. And in this recovery, Lord. Y den e recuperacion In this aki. moment of restoration. Den e momento di restauracion. We thank you, Father, that you will continue to be faithful. Ta yama bo danki cu bo lo continua ta fiel. Bless every cheerful giver. Bendiciona cada dunador gozoso. And bless every faithful giver. Y, y bendiciona cada dunador tin To be able gozo. to sow into you. Pa por sembra den bo. In the name of Jesus. Den e nomber di Thank you Jesus. again, Lord. Danki un bia mas. Amen. Amen. And amen. The Amen ushers y will amen. come to you. Ugiernan lo bin cerca And you bo. can give unto the Lord. Y bo por duna na Señor. Gloria na Dios. Glory to God. Ok, tur hende ta contento? Gloria a Dios. We have a special person in our midst. Nos tin un persona special meimei He's di part of the nos. family. E ta parti di famia. Evangelist Alfred Asuncion. Evangelista Alfred Asuncion. And I thank God for his life. Mi ta yama Dios danki pa su bida. He has a special love for Aruba. E tin un amor special pa Aruba. He actually went to Texas to work. El a bai Texas pa traha. Yeah, and he always remembers Aruba. Y semper e ta corda Aruba. And he always remembers us. Semper e ta corda nos. And uh, we thank God for your life. Nos ta yama Dios danki pa bo bida. Both you and your family. Abo y bo Thank you famia. for everything. Danki pa tur That cos. God has used you Cu Dios a usa bo to deliver to us. pa It has entrega been na nos. beneficial. E tata beneficioso. And we know Y nos sa that, that there is more for us cu tin mas pa nos through your life. a traves di bo bida. Duna un gran aplauso segun Aleluya. el a subi. Evangelista Aleluya. Alfred Asuncion. Boso amen no ta convence mi. Cuanto por bendiciona Jesus Your amen does solamente? not convince me. How many of you can bless Jesus this morning? Aleluya. Hallelujah. Nos ta contento. We are happy Nos por ta aki nan un bia mas. that we can be here once again. Cas di Dios. The house of God. Porta di cielo. The gate of, of heavens. Esey ta loke Jacob a bisa. This is what Jacob said. Amen. Amen. Nos tambe In the name of Jesus. E ta un tiki fafelo ku e kos aki. It's, it's a little disturbing with this thing. Amen. Pero Dios ta bai hasi el manera e ke tòg. But God is going to do it as He wants. Piso hende bani. Lanta para huntu ku mi. Stand up together with me. Ku e bo Bijbel. Take your Bible. Den Juan capítulo diesinku. In John chapter 15. Nos ta bai lesa dos versíkulo, unu ku dos. We're going to read chapter 1 and 2, verse Nos, 1 and 2. Nos ta kinana? Are we here? Amen. Ama kier ta COVID-19 tin. Juan diesinku versíkulo unu ku dos. John 15, 1 and 2. Nos ta lesa e palabra bou di e direkshon di e Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amen. We read the word and the guidance of the Father, Son, and the Spirit. E ta bisa, Ami ta e berdadero mata di wendruif, i mi Tata e kunukero. Tur rama den mi ku no ta karga fruta, e ta kita. I tur rama ku ta karga fruta, e. 1 verse 1. I am the true grapevine, and my Father is the gardener. He cuts off every branch of mine that doesn't produce fruit, and he prunes the branches that do bear fruit so they will produce even more. Amen. Boso por sinta numa. You can take a seat. Mi ke papia awe mainta Caring pa e gloria for the glory ku ta na kaminda. that is on the way. Preparando nos mes. Preparing ourselves. Mi ta gusta kon e ta bisa na spañó. I like how he says it in Spanish. Spañó ta papia di e gloria postrera. In Spanish, he says of, it speaks of the latter glory. Kuantu sa ku tin un gloria na kaminda pa nos? How many of you know there's a glory on the way? Preparando pa e gloria postrera. Preparing for the latter glory. Ora ku nos lesa e palabra di Dios, When we read the Word of God, nos por mira nos Señor Jesucristo akinan, we can see our Lord Jesus Christ dunando nos un palabra sumamente poderoso. giving us a very powerful word. Jesus ta papiando akinan Jesus is speaking here na su iglesia to his church, i e ta bisa and he says ku su iglesia that his church mester permanesé den dje. has to remain in him. Pasobra si nos permanesé den dje, Because if we remain in him, e tambe lo permanesé den nos. he also remains in us. Pero tambe Jesus ta bisa nos But Jesus also says ku si nos no permanesé den dje, that if we do not remain in him, ku nos lo wòrdu kòrtá kitá afó. that we shall be cut out. Amen. Amen. E ta bisa tur rama He says, Every den dje ku no ta karga fruta, vine that does not produce fruit, e ta kita. he will cut off. Esaki no ta palabra di hende. This is not a word of men. Esaki ta palabra di Dios. This is the word of God. Anto despues e ta sigui bisa. And then he cut them. Ke men den otro palabra Jesus ta splikando nos. In another word, Jesus is telling us Ku no ta no ta nifiká it doesn't mean, òf no nesesariamente or not necessarily, un hende ku ta hasiendo algu robes a person that does something wrong, ku e persona lo tin ku pasa den un proseso di snui. that means that it's going to go to a process of um, being pruned. Pero ora ku bo ta kargando fruta, But when you carry fruit, Dios ke duna nos mas fruta. God wants to give us more fruit. Anto e o e manera ku Dios ta usa And the way that God uses pa e duna nos mas fruta to ta give us more fruit ku e ta snui nos is that He prunes us pa nos por duna mas fruta. so that we can bear more fruit. Bo tin ku komprondé You have to understand ku Dios ke that God wants pa nos por duna fruta that we give fruit den tur área. in every area. Dios ke nos duna fruta God wants us to produce fruit den áreanan spiritual. in our spiritual areas. Dios ke pa nos duna fruta God wants us to give fruit den áreanan di nos negoshinan. in our business area, Dios ke pa nos duna fruta den su kas, in also in His house, den nos in matrimonionan, our marriages, den nos in famianan. our families. Dios ke pa nos duna fruta den e parti finansiero. God wants us to bear fruit in the finances. Pero hopi bia nos ta pensa But many times we ku think e situashon mester ta na nos fabor that the situation has to be at our favor pa nos por duna fruta. for us to be able to Pero produce awe mi tin fruit. notisia di parti di shelu pa bo. But today I have news from heaven for you Ku mayoria bia, that most of the nèt time, ora ne- ku e exactly situashon when the ta situation parse di ta en wants us to bear fruit. Alfred splika mi bíblikamente. Alfred explained me biblically. Beibel ta bisa ku Hesus tabata tabata biniendo. But the Bible says that Jesus was coming Anto el a yega, and he arrived el a topa un palu di figo. and he met a tree of an olive tree, Awor e kos ku ta kibra mi kabes ta, a fruit, segun e palu, according to the tree, segun naturalesa, according to nature, segun e ambiente. according to the ambiance. Pero Beibel ta bisa But the Bible says ku na momento that at the moment ku Hesus a mira, that Jesus saw ku e palu no tabatin fruta pa dun'é. that the tree did not have fruit to give him, Kiko Hesus a hasi? what did he do? Beibel ta bisa ku Hesus, maske naturalesa Because even though nature òf situashon ta bisa or situation ku says no ta tempu di duna fruta, that it's not the time to bear fruit, na momento ku Hesus yega, and at the moment that Jesus e arrives, palu ta obligá the tree is obligated na duna fruta. to give bear. It says Ku maske ku bo ta mirando, that even if you see ku tin situashon eifonan that there's a situation out there di COVID-19 òf di 20, of Kreador ta bisando otro un kos. creator is saying something else. E situashon por ta bisando krísis, The situation may be speaking crisis, pero bo Kreador ta bisando but your creator says ku bo tin ku sigui duna that you have to continue to give fruta fruit pasobra bo no ta dependé because you do not di e depend kontinuamente and constantly ta sigui duna na nos. continues to Nos give ta aki us. nan awe mainta. We are here this morning. Ke men di? So, Maske kiko ku Covid bisa. no matter what COVID says, Lo importante ta. the important thing is Kiko ta loke ku Dios a bisa what kaba. God says. Si Dios a bisa. If God says Ku nos lo sigui duna that fruta. we continue to bear Maske fruit, kiko ku bini. no matter what comes Òf laga bini. or does not Loke ku come, Dios a bisa. what God says, Esei ta importante. that is important. Nos ta akinan awe mainta. We're here this morning. E palabra snui. The word prune, Na ingles ta e palabra prune. in English, it's the word prune. Ku su nifikashon ta Its significance is redusí e kantidat di algu reduce the quantity of ku something no ta nesesario. that is not necessary. Ora ku mi tabata lesa e palabra When I was aki, reading this word this morning, awe mainta, this morning, m'a bin komprondé I understood kon tin momentunan that how there are moments ku nos ta wòrdu redusí we are being reduced den diferente área. in different areas. Nos por wòrdu redusí tin momentunan Sometimes we can be reduced den nos finansas. in our Nos finances. por wòrdu redusí tin momentunan Sometimes we can be reduced ku hende ta bai for iglesia. where people leave the church. Pasobra ora ku Dios ta kuminsá snui, Because when God starts to prune, Dios mes ta kuminsá redusí God Himself starts to e reduce kantidat di algu the quantity in ku something no ta nesesario. that is not Hopi necessary. bia nos no ta komprondé Dios. Many times we do not understand God. Esun e persona di mas straño ku mi a konosé den mi bida. The strangest person that I ever met in my life No ta mi kasá, Charlinette. is not my wife, Pasa, Charlinette, pasa hende muhé ta straño hinká den otro. because women are very strangely put in each other. E hòmbernan ta di akuerdo ku mi? Are the men, do the men agree with me? E hòmbernan ta akinanan? Are men in this place? E ser hende muhé ta straño. They say women are strange. Nan tin temporadanan straño den nan bida. They have strange seasons in their lives. Nan tin malu di solo, malu di strea. They have um, they're they're um, sick because of the sun or the stars. Ku luna e ta paresé na nan. By the months they appear. Ora nan bira kuarenta i piko aña. When they become 40 something, Nan ta haña nan sistema straño ta kuminsá funshoná diferente. their system starts to function weird in a different Ke men way. hende muhé ta straño hinká den otro. So women are very weird, Pero nan ta dushi hende tambe. but they're very sweet. Amen. Amen. Pasobra Dios a mira Because God sees ku no tabata ta bon pa hende hòmber ta su so. that was not good for man to be alone. Anto si el a duna hende hòmber The case is that women are weird. ku si bo keda sin saludá nan hopi meinta, That if you do not greet them too much in si the bo no duna morning, nan un palabra dushi, if you don't give them a sweet word, nan ta kuminsá pensa algu straño kaba. they start to think something weird. Pasobra esei ta hende muhé. Because that's women. Pero mas straño ku hende muhé ta, But the weirder women are, nan Kreador, their creator, ku ta Jehová Dios de los ejércitos. that is Jehovah, the Lord of hosts. Nunka mi bida Never in my mi a life topa ku hende asina misterioso, I met something so mysterious manera nos Dios. as our God. Bo no ta komprondé e hòmber aki, ni bo no ta kaba di komprondé nunka. You do not understand this man, nor you will you ever uh, finish to understand Ta p'esei him. el a bisa ku su pensamentunan no ta nos pensamentunan. That's why he says uh, his thoughts are not our thoughts. Ni su kamindanan no ta nos kamindanan. His ways n- are not our ways. E Dios aki ta asina straño This God is so weird ku na momento that at a ku moment nos ta pensa that we think ku e Dios aki that this God ta bai multipliká, is going to multiply, e Dios aki ta bai redusí. this good is going to reduce. Pasobra Dios tin ku krea lugá Because has, God has to create space pa e lokenan ku tin ku bini. for that that has to come. Anto e manera ku Dios ta krea lugá And the way that He does create space ta e, na e manera ku e palabra um, snui ta nifiká na ingles. is as the word prune means in English, Ku ta e palabra redusí e kantidat di algu. eh, that is to reduce the quantity of something Ku no ta nesesario. that is not necessary. Kiko esei ta duna nos di komprendé? This ma- has us um, to understand. Mi ke gives bo us- skucha bon, Spiritu di Dios ta papiando ku nos. I want you to listen good because the Spirit of God is speaking to M'a us. pasa henter mardugá drumí abou. I, went, I passed the whole midnight sleeping on the floor Keda sin, keda sin disfrutá di mi kama. without um, enjoying my bed. Den mi hotel. Stand. Ku tin momentonan That there are moments ku Dios ta mira. that God sees Ku e tin ku trese e redukshon. that He has to bring reduction, Ku e tin ku redusí e kantidat di algu. that He has to reduce the quantity of something. Pasobra Dios ta mirando. Thing. Anto tin momentonan. And there are moments Ku Dios tin ku kita sierto pesonan for di nos. that God has to reduce certain weight from us. Pasobra. Because. Bo sa ku ora ku bo ta bai biaha. You know when you're gonna travel. Ku nan ta permití bo sierto kantidat di kilo. They they allow you certain quantity of kilos. Si bo tin mas kilo ku esei. If you have more than that. Bo tin ku paga. You have to pay. Pa e kilonan èkstra. For those extra kilos. Pero manera nos na Boneiru. But as us in Bonaire. Nos tin un situashon. We have a situation. Pasobra e avionnan di Divi nan di ocho seis personanan. Because the planes of Divi have like eight, six people. Ku nan tin solamente. That they only have. Kapasidat pa un sierto kantidat di kilo. Capacity for a certain amount of kilos. Boso ta komprendiendo unda mi ta bayendo Do you kaba? understand where I'm heading? Ke mende tin momentonan. So there are moments. Capacity of the plane. No ta permití bo mas kilo. Doesn't allow you to take more. Laga mi splika bo otro Let manera me pasobra boso ta mirando mi straño Let me meinta. explain you. Anto mi tabata drentando e left di un hotel. And I was entering the elevator of a hotel. Anto ora mi a drenta den e left ei. And when I entered the elevator. Mi a bin ripará. Takes you where you need to go. Pero e no por tuma mas ku dos persona. But it cannot take more than two people. Den e bida real. In that what? Den bida real. Oh, in true life. I den iglesia. And in the church. I den diferente área di nos bida. And in different areas of our life. Nos mester por komprendé tambe. We need to understand as Ku na well. momento ku nos demasiado peso subi ku nos. Too much weight to go with us. Pasobra ora ku Dios ta hiba nos na otro nivel. Because when God takes us to new levels. Dios tin mester. God has to. Di solamente. Prune them. Pa nan por ta kla. So they can be ready. Pasobra den e tempu aki. Because in this time. E loke ku mas Dios ta buskando. What God is looking for. No ta kantidat. Is not quantity. Pero Dios ta buskando. But quality. Nos ta kinan te ainda? Are we still here? Nos ta kinan te ainda? You still here? Ke men Beibel ta bisa. So the Bible says Ku Dios that God tin ku bai snui nos. has to prune us. Pa Dios por hiba. Means Korta takinan for di un palu. Cut um, branches from a tree. Spesialmente. Especially. Pa nan por krese mihó den futuro. So they can grow better in the future. Den otro palabra, In other words, Dios ta korta. God cuts. Dios ta snoei. What is God telling you this morning? Tal bes bo ta bisa. Maybe you say, Mi ruman bo no sa kon e Covid 19 aki a sakudí mi. My brother, you do not know how this COVID-19 Pero awe Dios has tin un palabra shaken diferente me. pa bo. But today he has a different word Ku Dios for a you. permití pa e Covid 19 That he kon pa den futuro. So you can grow better for the future. Kende ta komprendiendo mi awe meinta? Some people do not understand this morning. Ke men den otro palabra. But other words, Loke ku bo a pèrdè awe. What you've lost today, Bo mester por prepará bo mes. You must prepare yourself. Pasobra mañan. Because tomorrow Semper lo ta mihó ku awe. Will always be better than E gloria today. ku a pasa kaba. What is uh, yesterday is already gone. No por wòrdu kompará. Cannot be Ku e compared gloria ku ta bini na kaminda. with the glory that is coming Tin your hende bibu way. den kas aki awe meinta? Do you understand this morning? Den Génesis kapítulo 40. To every one of his children. Nos por mira ku el a duna profesia na Benjamin. We can see he gave a prophecy to Benjamin. El a duna profesia na Judá. He gave to Judah. Na Neftali. Naphtali. Ke men Jacob tabata dunando un profesia na kada un di su yunan. So Jacob was giving a prophecy to every one of his children. Promé ku el a muri. But something that surprised Ku na me momento mi was tabata lesando e palabra aki. that at the moment I was reading this word, Ku Beibel ta bisa. that the Bible says Ku e yu ku a risibí. that the son that received Mas tantu palabra. more words, Ku esun ku a risibí mas profesia. that the one who received more prophecy, I ku esun ku pap, ku Jacob a papia mas di bendishon kuné. and, and that the one that God spoke most about blessings with him, Ta José su risibí un soño. how Joseph received a dream. Pero e soño ei pa José. But that dream for Joseph Ku e mester a wòrdu meant that Joseph di snui had to be pruned promé ku kumplimentu di e soño. before the fulfilling of that dream. Tin momento mi algu. Have you prophesied Bo a this duna to mi me? promesanan. You gave me promises. Bo a duna mi un vishon. You gave me a vision. Pero kiko ta pasando anto? Un ainda tras di dje. You always have to place a not yet behind Pasobra it. ounke ku no ta tumando lugá ainda. Because even though it does, didn't happen yet, Bo tin ku komprendé you have to ku understand Dios that God por lag'é kumpli tòg. could still let it come to Ke men pass. un ainda i un tòg. So a still and a yet. Ta e palabranan ku bo tin ku Dios tin ku prosesá nos. Because God has to process us. Dios tin ku snui nos. God has to prune us. Pa nos por drenta den e palu. For us to be able to enter. Pasobra tur loke ku nos ta risibí, my God. Because everything we receive. Pafó di e mata di wendreif. Outside the that is Jesus Christ Lo ta ilegal pa nos risibié. Will be illegal for us to receive. Ta p'esei Hesus ta sigui bisa den Juan 15. That's why he continues to say in John Si 15, boso keda den mi if you remain in i me ami keda den boso, and me in you, pidi tur loke ku boso ke. Ask everything that you want. Awor bo tin ku Joseph a risibí soño. Joseph received a Nos dream. tambe a risibí soñonan di We Dios. also received dreams from Dios God. a sigui duna nos palabranan profétiko. God gave us prophetic words. Mi pregunta ta na bo e My meinta. question to you this morning is, Kiko a pone bo pensa? what had made you think? Kiko a pone bo duda? What- Hallo, nos ta ei na? Hello, are we here? Tal bes ta Covid 19. Maybe it's COVID-19. Dor ku aki banda nan ta bisa mas tantu amen, mi ta bai un tiki mas aki banda, bo? Because these people over here say more amen, I'm Ke mi gonna go hasi more to bosan this best mes place. aki. God that made heavens and earth. Tin un Dios And a God ku Beibel ta bisa that the Bible ku says tur kos ta di dje nan ta. that everything is His. Mi pregunta na bo ta, My question to you is, bo ta kere ku Covid 19? do you think that COVID Beibel ta bisa The Bible says ku e no ta hende p'e gaña, that he is not man that he ni should e no ta lie, yu di hende neither is he a son of pa e man arepentí. that he should Ke mende repent. den otro palabra, So in other words, maske kiko ku bini, even though whatever por bin comes, Covid 19, por bin COVID-19, Covid 20, COVID-20, 21, 21, mi no sa ki vaina mas lo bini. I don't know what else Pero can e come, kos importante ta but the important ku loke thing ku is shelu a bisa, that what heaven Rabasha, said rabashenda. Not important. Kiko e situashon ta bisando ei What for the nan? situation is saying out Loke there. ta importante ta. What's important Kiko el a bisa mi den sekreto? is what he told me in the secret Kiko el a place. papia ku mi? What did he speak to me? Kiko el a mustra mi? What did he show me? Pasobra si el a mustra mi, It's simply e lugá kaminda nan ta bezig ta snui mi. the place that they're busy pruning Pa me hiba mi na realisashon will give me to the realization di mi soño. of my dream. Maske ku mi rumannan bende mi. No matter I bo, that it's busy pruning you pa hiba bo na e kumplimentu. to take My you to the God. fulfillment. My God, my God, my God. Oh, Bisa un hende banda di bo. tell the person next E to you. situashon ta bezig ta snui bo. The situation is pruning you. Could have stopped Meimei di e proseso. in the midst of the Ku process nan tabata ta bezig ta snuie. that were busy pruning them Pasobra e tabata sa. because he knew Ku loke ku a wòrdu mustrá na dje. that what he has seen, So di wòrdu di snui. then the pruning process. Ora bo bin komprondé Then I understood ku bo prosesonan that your processes ta bezig ta kitando sierto takinan fo'i bo. are busy removing certain branches Ta from you bezig ta kitando sierto blachinan fo'i bo. Bo kaminda ku Dios ke hiba bo. to take you where God wants to take you. Anto ora lo bo hasi And then manera Hesus a hasi. you will do as Jesus Ora did. ku Hudas ker a snuie. When Judah wanted to prune him, Hudas a hinka man den su plato. Judah put his hands in his plate. E di ku Hudas, Loke ku bo tin ku hasi, hasié pa kaba. He told, Lamentá. instead of crying and lamenting, Na lugá di bo rebeldiá i sakudí. instead of um, crying out, Loke ku bo tin ku bisa bo proseso ta. what you need to tell your process is, Loke ku bo tin ku hasi, what you need to do, hasié pa kaba. do it quickly. Bu And it's shown you mester kumpli. has to come to pass. Tur palabra ku sali fo'i su boka Every word that comes out no of his por mouth regresá bèk does not come back, come back na dje void, bashí to him void sin kumpli ku e propósito without fulfilling the purpose pa kual el a wòrdu mandá. of which it has been arrived Na e kumplimentu di loke ku Dios a bisa. to the fulfillment of what God said. Joseph a kuminsá Joseph started mirando e gloria di Dios. seeing the glory of God. El a mira Dios He saw God mustrand'e un soño. showing him a dream. Hopi bia nos ta pensa Many times we think ku e gloria di Dios that the glory of God ta simplemente is simply Benny, mi tio. Benny, your uncle. Nos ta pensa We think ku ora ku Benny hisa man, that Benny raises his hand anto ku hendenan ta kai. and the people fall Nos ta pensa ku esei den un nivel. in a Pa level bo por sigui mira e siguiente nivel. so you can continue to see the next Nos ta level. kinan te ainda. Are we still here? Pablo ta splik'é. Paul says it like this. Pablo, den otro palabra, In other words, Pablo ta bisando Paul is saying ku si bo ta konsiderá that if you consider ku COVID ta un tribulashon, that COVID-19 is a tribulation, ku COVID loke ku ta hasiendo that what COVID is doing ta produsiendo den mi is producing in me un ekselente an excellent i eterno and eternal peso weight di gloria. of glory. You cannot see Loke ku ta produsiendo what it's producing. Den otro palabra, So in other words, stòp di mira afó kiko ta pasando. stop looking out there what's happening. Stòp di mira notisianan. Stop looking at the news. Anto kuminsá mira loke ta. Joel ta splik'é di otro forma. Joel explains it in another way. Joel ta splik'é. The cricket, the grasshopper ate E loke ku e kuater bestianan a kome. what those four animals ate. E ta bisa. He says Ku esei ta loke ku ta trese restitushon despues. that that brings restitution in the end. Ke men restitushon lo no bini. So restitution will not come Turesten until ku e bestianan no kome. that the animals don't eat. Ta p'esei tin situashonnan ku tin ku bini. So that's why there are situations that need to come. E loke ku bo tin ku komprondé ta What you need to understand ku Dios ta is saka gloria that God brings out glory atraves di situashonnan difísil den bida. through difficult situations in life. Ke men ora enemigu pensa So when the enemy thought ku el a kome, that he ate, bisa, God said, awor ta tempu pa duna restitushon. now it's a time for restitution. Ami mi pregunta ta na bo Now e. my question to you Kiko ta is, loke ku enemigu a kome den COVID-19? what did the enemy eat from you in COVID-19? El a kome bo negoshi, Did he eat your business? el a kome bo Did he finansas, eat your finances? el a kome den matrimonio. Did he eat in your marriage? Dios ta bisa. God says, greater applause. Dios su manera di hasi kos ta straño, mi rumannan. God, his way of doing things is weird, my Pasobra bo ta brethren. pensa Because you think ku Dios tin ku hasié e manera ku ta kumbiní bo. that God has to do it the way that is best for Pero e you. manera ku ta kumbiní nos, But the way that is best hopi for bia no us, ta duna Dios gloria. many times does not give God glory Pasobra ta muchu fásil pa nos. because it's too easy for Pero us. tin ku bira difísil pa nos. But it has to become E difficult tin ku for bira us. imposibel pa It nos. has to become impossible for Pa e us por mustra nos for him to show ku e ta us Dios di lo that imposibel. he is the God of all Nos ta akinan impossibilities. ainda? Do you believe that? Nos ta akinan ainda? Are you still here? Ke men mi a mustra bo So he shows you bíblikamente biblically dos kaminda. two ways Kaminda ku Beibel ta bisa where the Bible says ku tribulashon ta produsí that tribulation produces un ekselente i eterno an excellent and eternal peso di gloria. weight of glory. Ke men di tribulashon So tribulation ta produsí produces kosnan things ekselente excellent i kosnan eterno. and things that are eternal. Den otro In palabra, other words, por ta e loke ku bo a pèrdè maybe what you've lost e no tabata ekselente. wasn't God did. El a bisa dalakochi kom'é. He said to the hopper, grasshopper, to eat it Meimei di COVID-19. in the midst of Pasobra mi COVID-19 ke duna mi yunan kosnan diferente. because I want to give my kids different things. Pasobra Because e ta un Dios di excel ekselente. and gives us excellent E ta un things. Dios eterno. He's an eternal God. E ta un Dios He's a God ku ke duna nos kosnan that gives us things ku ta permanesé. that remain. E kos ku tabata duna bo doló di kabes. That thing that gave you headaches, Pasobra tin kosnan ku ta duna doló di kabes. because there are things that give headaches. Nos ta ainda. Are we still here? Anto tin momentonan And there are ku moments Dios tin ku kita kosnan ku ta duna doló di kabes. that God has to remove things that give headache. Ta p'esei e ta snui nos. This is why He prunes us. Pasobra na momento Because at the ku e moment ta mira ku nos no ta krese hiba nos to be able to take us na kaminda ku e ke hiba nos. where He wants to take us. Nos por mira ku Joseph a wòrdu di snui. We saw that Joseph has been pruned. Pero den versíkulo 22 But in verse 22 di kapítulo 49, of chapter 49, Jacob su tata ta bisa, Jacob's father says, José ta un ramo fruktífero, Joseph is a fruitful branch, un ramo fruktífero na un fuente. a fruitful branch at a source. Su takinan ta kore, His branches run, pasa over di muraya. go over the walls. My God. Mi Dios. Ke men e ta bisando Joseph akinanan. So he's telling Joseph here, Despues di a pasa den proseso, after having been gone through the despues process, ku el a wòrdu di snui, after having been pruned, e ta bisando he's saying ku Joseph no ta un kualke taki. that Joseph is not just any branch. E ta bisa ku Joseph ta un taki He says that he's a branch ku ta pará mará na un fuente. that is linked to a source. Ke men e ta bisando So he says ku Joseph ta uní that Joseph is na united e fuente di bida ku ta Kristu Hesus. to the fountain of life that is Christ Jesus. Nos ta akinan? Are we here? Ke men ora ku bo ta uní ku Kristu, So when you're united with Christ, bo ta kuminsá keda bo ta pasa den dje. was fruitful in whatever process he went through. Joseph tabata den prizòn, Joseph was in the e prison. tabata fruktífero. He was fruitful. Joseph tabata den kas di Potifar, He was in the house of Potiphar. e tabata He fruktífero. was fruitful. Kiko tabata e sekreto di Joseph? What was Joseph's secret? Ku iglesia di agradesido More thankful na e momentunan to the moment ku nos ta mirando that we're seeing ku e kosnan no ta kanando na nos fabor. that things are not working in our favor. Mi sa ku e aplauso no ta fuerte. I know that the applause is not a strong one Pasobra e no ta bo kustumber. because it's not the way you're used to. Pasobra Because ora ku e situashon ta difísil, when the situation, kuasi, we want to do everything that we want pasobra nos no ta komprendé because we do not understand ku gradisimentu that gratitude ta kreando un plataforma nobo. creates a, an airport is being established. Pensa, e por tin tore di kontròl. He can have a control tower. E por tin lugá di bende tur tipo di kos, restaurant ku tur kos. You can have a retail area. Pero si no tin plataforma pa e avion baha. But if, it don't know, if there's no platform for the plane, Maske ku tin un tore di kontròl ku ta papia kuné. no matter if there is a control tower that speaks to him, Laga mi bai pone den nos kaso, boso a kuminsá mira mi straño kaba. let me explain it this way because you're looking weird to Maske me. ku Dios por ta papia ku nos, rumannan. Even though if God is speaking to us, Maske ku Dios por duna nos profesia. even though He gives us prophecies, Pero e sekreto but the secret no ta simplemente Dios bisa por desendé baha riba dje. Mm. for that which God says can My come God. down on it. Tabata tin dies leproso. Um, whether, excuse me? Tabatin dies leproso. Oh, there were 10 lepers. Di e diesnan. From those 10, Soba Pablo ta bisa. Paul says Pa nos por gradisí Dios. that we can thank God Den tur in momento. all moments, Atraves di tur kos. through everything. Pablo ta bisa regosihá. Paul says rejoice. Bo sa unda Pablo ta bisa e kosnan aki? Do you know where Paul said this? Den un prizòn. In a prison. Nos mester kuminsá At regosihando. the moments you do not understand what's happening. Pasobra gradisimentu ta un di e armanan di mas poderoso Because thankfulness is one of the most di e reino powerful di Dios. things in the world of God. Pasobra esei ta loke ku ta konfundí e malbado. Because what confuses the evil one? Pasobra kon por ta Because how can it be ku nan ta pasando den proseso, that they're going through trials anto nan ta gradisido tòg? and they're still thankful? Anto kon por ta? And how can it be? Mi tin ku kita e kos pa mi bisa e kos aki. I have to take this off. Pin. Worship as Mi cherubim. tabata tin título i I posishon, have title and pero position, ami a traishoná e tata tòg. but I betrayed the father. Esei ta loke ku ta konfundí e enemigu di This nos. confuses the enemy. Kon por ta ku nos ta chikitu How can it be that we're small den su bista, in his sight, pero grandi den e bista di but Dios? great in the sight of E God? loke ku ta konfundí e enemigu ta That what confuses the kon enemy. por ta den momentunan difísil How can it be in ku difficult por tin un times alabansa i un adorashon that there can be praise riba e lep di e yunan? in the Baba mouth of the shakata children? rababa shokoto roma. Insa mes ku mi tin ku pone baina aki mes. E ku aki ta un baina. This is something. Esei ta loke ku ta konfundí e malbado. This is what confuses the evil one. Ora ku bo ta mirando When you see ku e situashon ta atakando, that the situation is no attacking, atak'é di e mesun manera ku e ta atakando bo. don't at situation, Dunando alabansa na Dios. giving praise to God. Beibel ta The bisa Bible says ku nuebe di nan a wòrdu saná na nan kurpa, that nine of them have been healed, pero solamente but only un a one wòrdu saná den su alma. have been healed in his soul. Ora nos ta saná den nos, Maybe going through. nos ta kinan ainda. We're still here. Nos ta desendiendo e avion kaba, no worry. We're landing the plane. Don't Beibel ta worry. bisa Bible says ku José tabata un rama fruktífero. that Joseph was a fruitful branch Un rama fruktífero na un fuente. or a, a fruitful branch to a source. Su takinan ta kore pasa over di muraya. His branches go over the wall. Ke men den otro palabra su tata ta bisando In other words, his father is saying ku Joseph that Joseph no tabata tin limitashon p'e. had no limitations for him Pasobra un taki ta supose di ta ranka abou. because a branch is supposed to go on the floor. Pero e Beibel ta bisa But the Bible says ku tata bisa that the father's e tabata branch un taki fruktífero. it was a fruitful one. Anto kiko Beibel ta bisa? And what does the Bible say? Su takinan ta kore pasa over di muraya. His branches go went over Ke the no solamente wall. e tabata pasa riba muraya, It wasn't only going on the pero el a pasa wall, over di muraya. but over the wall. Bo sa kiko ta nifiká muraya? You know what means a wall? Muraya ta limitashonnan den nos bida. A wall is a limitation in our Muraya ta lives. opstákulonan den nos bida. It is an obstacle in our lives. Pero e tata ta bisa, The father says, dor ku e yu a wòrdu di snui, because this son was chosen pa medio di su mes rumannan, through because of his own brethren, pa medio di e pos, because of the Well, Pa medio di e kasá di Potifar. because of the wife of Potiphar. Beibel ta The bisa Bible says ku pa kousa that because ku of Joseph a para, him stood standing, laga e proseso snuie. allowing the process. Beibel ta The bisa Bible says ku no solamente that not only el a ranka abou, he went on the floor, pero el a ranka bin ariba tambe. but he also went upwards. Anto unda el a ranka bini? And when did he go El a forward? ranka bini n'e murayanan. To the walls. Na e lokenan ku tabata opstákulo p'e. Those things that were obstacles to him. Na e lokenan ku tabata limitand'e. Those things that were limiting him. Pero di unda el a bini? But where, from where did it El a come? kuminsá atraves It came through di para laga e proseso snuie. to stand in the process. Tin bendishonnan. There is blessing, Bis'é òf no bis'é? say it or not. Tin bendishonnan There are blessings ku no ta bini that do not come atraves di paga diesmo. through paying tithes, Anto nos tin ku paga diesmo. even though we have to pay tithes. Mi ta un pagadó di diesmo. I am a one who pays tithes. Mi a yega di paga trinta i piko mil di un biaha so na diesmo. I have given 30,000 in once in tithes Pasobra mi ta gusta paga diesmo. because I like to pay tithes. Pero But tin bendishonnan there are blessings ku no ta bini atraves di duna ofrenda. that do not come by giving Anto bo tin ku offerings. duna ofrenda. Yet you do have to give offerings. Pasobra si Dios a duna bo, mester ta gradisido pa bo duna bèk. Because if God gave you, you have to be thankful to give back. Tin bendishonnan There are blessings ku ta bini that come no pasobra bo ta bini iglesia, not because you come to church, pero tin bendishonnan ku ta bini that, but there are blessings that ora come ku bo ta den e lugá kaminda Dios ta snoei bo. when you are in the place of pruning. Ku bo por logra para pa Dios That you stood for God meimei di e prosesonan. in the midst of the process Kaminda where ku Dios ta bezig ta snoei bo. that God is being busy pruning you. Bo tin ku komprendé You have to understand ku Dios ta buska that God searches, un lugá ku Beibel ta bisa but the Bible says ku esun ku humiliá su mes, that the one who humbles ku himself, Dios ta hals'é. that God lifts him up. Joseph a humiliá su mes. Joseph humbled himself Na momento ku su proseso a kuminsá, konosé, because he knew, e tabata konosé e yabinan di éksito. because he knew the keys of success. E yabi di éksito ta, The key of success miéntras is ku nan ta bezig ta snoei bo, that while they're pruning you, sigui bin abou numa. continue. Awe si ta awe, no? Today is a day, right? Pero Joseph a laga nan snoei. But Joseph allowed him to prune him Pasobra nos no por duna fruta si nos no wòrdu di snoei. because we cannot bear fruit if we're not being pruned. No tin te maken, e kos aki no tin te maken This has nothing to do ku loke nos ta pensa. with what we think. E kos aki tin te maken This has to do ku loke just started to grow riba e muraya, on the wall pero nan a pasa over di muraya. and then over the wall. Ke men di Joseph, So Joseph, dor ku nan a snoei. because he pruned him, Anto e versíkulo siguiente ta bisa. and the next verse says, Tende kiko ta bisa aki. hear what it says. Versíkulo 23 ta bisa. Verse 23 says, Yen di amargura, with bitterness, e tiradónan di flecha a atak'é. the arrow throwers attacked him. I tira riba dje i a persiguié. And Nan a persiguié yen di amargura. That they pursued him with bitterness. Un di e kosnan ku nos tin ku wak pa no pega ku nos. That one of the things we have to make sure that doesn't come on us. Pasobra Beibel ta papia di e rais di amargura. Because Bible speaks of the root of I Beibel ta bitterness. bisa ku e rais aki ta spreid. And the Bible says that this root splits. Anto ora ku e spreid, And that when it splits, e ta buskando un kurason pa drenta. giving fruit, E amargura ta spreid ta drenta den bo. that bitterness goes in you. Pasobra e amargura, Because that bitterness, dor ku e no por ku deal ku ora ku nan ta snoei. because it cannot deal with being deal with being pruned, Anto kiko ta sosodé? what happens Ku na un dado momento, is that at a certain na moment, lugá di e duna fruta, instead of giving fruit e ta duna ku ta sakudiendo mundu. that are shaking the world, A siña mi algu hopi poderoso. taught me something very powerful. Kuantu i skucha, 15 years. mi ta prediká hopi den su I iglesia. preach much in his church. Pero el a siña mi algu di ta bo abou. Nobody can keep you down. E úniko ku ta wanta, wanta hende abou, The only one that ta hende mes. keeps people down is people themselves. El a bisa mi He told me ku unshon, that the anointing, anointing, unshon, that the anointing ta manera un bala di vòli is like a volleyball. Òf manera un bala di futbòl. Or a football. Ku ta yen hairu. That is full of air. Ora ku bo buska na reprimié. That when you try to press it. Mand'é abou. Bringing it down. E loke ku tin den dje. That what is in it. Ku e ta bolbe bin ariba bèk. Has it come back up again. E loke ku Dios ke hasi ta. What God wants to do. Dios ke snui nos. God wants to appoint it. Pasobra bo por ta ungí sin ta apuntá. Because you cannot be anointed without being appointed. Pero si bo ta ungí i apuntá. But when you're anointed and appointed. Niun kaminda. Nowhere. Ni niun hende. Nobody. Por wanta bo abou. Can keep you down. José. Joseph. Tabata ta ungí. Was anointed. I e tabata ta apuntá. And appointed. E tabata ta apuntá pa pasa den tur e prosesonan. He was appointed to go through all these processes. Tabata ta fásil pa Dios. It was easy for God. Pa por a kue ponele den reino mesora. To take him and place him in the kingdom immediately. Pero e no ta hasi asina, ne? But he doesn't do it like that. Kiko e Covid 19 aki ta hasiendo den iglesianan? What is Covid 19 doing in the church? Juan capítulo 15 versículo 1 ku 2. John 15, 1 and 2. Ami ta e berdadero mata di wijndruif. I am the true vine. E kunukero. And my father the gardener. Tur rama den mi ku ta karga fruta. Every branch in me that produces fruit. Of ku no ta karga fruta. Or that does not produce fruit. E ta kita. He removes. I tur rama ku ta karga fruta. And every one that produces fruit. E ta snui. He prunes. Pa esaki duna mas fruta. For this one to give even more fruit. Pa esaki por duna mas fruta. For it to give even more fruit. Covid 19. Covid 19. No a bin pa mata nos. Didn't come to kill us. E no a bin pa destruí nos. It didn't come to destroy us. El a bin pa snui iglesia di It came Jesucristo. To prune the church of Jesus Christ. E pianista. E Joel. pianista. Coming. Covid 19. Covid 19. I mi a komprob'é. And I proved it. Mi tabata na Hulanda. I was in, in Holland. Dos luna pasá. Two months ago. Mi tabata den un evento. I was in an event. Ta kansá mi pastor. Anointed afterwards, okay? Den evento aki. In this event. Tabata tin binti piku hende. There were 20 something people. Ku tabata tin Covid 19. That had Covid 19. Sea ta 19 òf ta 20 òf ta 21, mi sa ta kua einan. Even 19, 20 or 21, I don't know. Binti piku hende ku a yama mi bisa mi. 20 something people that called me. Bai kontrolá. Go and control. Pasobra nos tin Covid 19. Because we have Covid 19. M'a para papia ku nan basta ratu. I spoke to them for a while. M'a brasa nan. I hugged them. Covid 19 no por a drenta mi. Covid 19 could not enter me. Hallelujah. Kiko mi ke bisa bo? What do I want God? Ku no solamente el a wòrdu kontagiá pero nan a muri mes di Covid. But not only they have, they have gotten it, but they died. Pero Beibel ta bisa e loke ku bo ta kere. But the Bible says that what you believe. Asina bo ta. So are you. Mi tabata na Houston, Texas. I was in Houston, Texas. Ayera mi a bini. Yesterday I arrived. Tur kaminda tin e baina ei. Everywhere there's COVID-19. Pero e no por drenta mi. But it cannot enter me. Segun ami. According to me. Ke men si e drenta. So if it enters. Ta paso Dios a permitié p'e drenta. It's because God allowed it to enter. Un kos ta. One thing I know. Loke ku ami ta kere. Is what I. Nos ta keda na teina. We're still here. M'a pasa den e proseso ku huntu ku tur hende nan kinan yera hasi test atrobe. I arrived yesterday, I did the test Ku mi ta again. negatief atrobe. And I'm negative again. Na tur kaminda tin covid. Everywhere there's covid. Pero ami ta kere. But I believe. Ku covid a bini. To bring. Covid no solamente. Covid not only. A bin pa snui. Came to prune. Si bo tabata den un proseso di snui kaba. If you was in a pruning process already. Bo sa kiko Covid lo hasi ora? You know what Covid process? Mas ku nunka antes. More than ever before. Unshon a krese. The anointed grew. Milagernan a krese. Miracles grew. Liberashon a krese. Deliverance grew. E parti finansiero. Un di su promé. One of his first. Orashonnan tur dia ta. Prayers every day Señor, is. pone mi den sentro di bo boluntat. Lord, place me in the center of your Anto will. bo sa kiko esei ta hiba bo na And you dje? know what that takes Ku you to? konstant aba. Covid already found me pruned. Ke men na lugá di Covid kita. So instead of it to Loke ku ke remove, Covid a kuminsá hasi ta what he starts to do, multipliká. start to multiply. Akaba shoko mashakata labasenda. Covid no a bini pa destruí bo. COVID did not come to destroy you. Ningun proseso. No process. Paso despues di e Covid aki tin un otro mas ta bini. Because after this COVID, Loke ku ta pará skibí, what is written ku ta mas fuerte is stronger i mas poderoso and powerful ku tur loke ku ta pasando. than everything that's happening. Anto lo bo bin komprendé And you will ku understand kiko ku bini, that whatever comes, laga e bini numa. let it come. Pasobra Because mi no ta dependé I do not depend di loke ku bini, of what comes, ni di loke ku t'ei, of whatever ni is, di loke ku tabata t'ei. or what was. Mi ta dependé I depend di esun ku tabata ta. on the one who was. Hallelujah. Mi ta dependé di e Alfa And we depend on the i nos ta Alpha. dependé di e Omega. We depend on the Omega. Lo bo bisa e prosesonan di bida. You can go through processes of Bin hasi life. loke ku bo tin ku hasi Come numa. and do whatever you need to do. Pasobra mi ta dependé Because I depend di esun ku ta of the one who i was, esun ku lo the ta. one who is. Esun grau ta Shikeno. His name is Shikeno. Su nòmber ta Rafa. His name is Rapha. Su nòmber ta Makadeshum. His name is Ey, su nòmber no ta kambia. Makarabashe kabashanda. Su nòmber no ta kambia. His name does not Pa change. ningun situashon den e mundu aki. No situation in this Teine world. ta sana. He still heals. Teine ta prosperá. Still prospers. Teine ta bendishoná. Teine ta salba. Still saves. Teine ta libertá. Still delivers. Pasobra su nòmber ta riba tur. Rabakata labashe kamansolebaya. Hallelujah. Su nòmber ta riba tur. His name is above all. Ora ku Moises When Moses tabata ta kere risibí wanted to receive un nivel mas haltu di e gloria di Dios. a higher level of the glory of God, My God. Pasobra e tema di e mensahe ta because the theme of the message is preparando pa e gloria ku ta biniendo. preparing for the glory that's coming. Mi pregunta ta, My question ora is, Moises tabata di milagernan, all the miracles and el a mira signs, gloria di Egipto. did he see glory in Egypt? Ora ku tabata desierto, el a mira gloria. was in the Mashaka toroba desert, he saw sike mendele. glory. Pasobra ora tabata den desierto, Manna from the heaven, Dios tabata manda pan for di shelu. bread from heaven, I Dios tabata saka awa for di baranka. and God was bringing water from the Esei rock. tabata e gloria di Dios. That was the glory of God. Dios ke bisa bo maske ku tin desierto, God wants makale to tell you, even though bashenda, there is a ku e no desert, ta kambia pa And he motibu di does not desierto. change Inda, meat, he still e ta provides saka awa for di baranka. water from the rock. Pero Moises ker ker a mira algu mas. But Sabaya Moses wanted to bashoko see something mandalenda. else. Anto Moises di kuné, And Moses told him, Mustra mi bo gloria. Show me your glory. Moises a mira gloria kaba. He already saw Pero glory, not remove bo tin ku COVID. bisa Dios, You have to say, Mustra God, mi bo gloria. Show me your glory. Mei mei di e proseso In the midst aki. of this process, Mustra mi bo poder. Show me your power. Mustra mi ken bo ta. Show me who you are. Siña mi. Teach me. Anto Beibel ta bisa And the Bible says ku Dios a bis'ele, that God told him, Ok, Okay, lo mi pasa, I will pass. lo bo no mira mi kara, You shall not see my lo bo mira mi face. gloria, lo bo mira mi gloria You see my glory, a traves di the mi, greater glory ku lo bai wòrdu revelá na e mundu that aki. shall be revealed to this world. Bo sa kiko Beibel ta You know bisa? what the Bible Ku says? Dios a hink'é meimei di e baranka. That God placed him in between the rocks. E baranka na e mundu The aki. greater glory that has been revealed to this world. Den Hageo, In Haggai, Dios ta bisa su pueblo God says to his people ku oro i plata ta di mi nan ta. that silver and gold are mine. Pero e pueblo tabata ta yorando. But the people Dormente. in the glory that the, the temple was before, Nan ker a mira e tempel den e gloria di Salomon. they wanted to see it in the glory of Solomon. Anto Dios ker a duna nan un gloria mayor. And God- Tempel aki That this temple lo wòrdu destruí. shall be destroyed Pero despues di tres dia, in three days. e tempel aki lo wòrdu This lantá temple, atrobe. Jesus Christ. E gloria ku a wòrdu revelá atraves di e tèmpel The aki. glory that had been revealed through this Tabata ta ku temple. nan a snui su kurpa. Was that they- Lo no tabata eksistí. Today you and I as a church would not be Ora ku here. nan a snui e kurpa aki, When they pruned his nan a body. traspas'é ku un spada. They um, pierced him. Anto djeinan e iglesia a sali bin pafó. And from there the church was came forth. Awe mi ke terminá bisando bo I iglesia want to finish saying you ku tin this. glorianan ku lo wòrdu revelá na nos. That there glory that shall be revealed to us Despues after ku nos permití Dios kaba di snui nos. we allow God to prune us. Tin kosnan ku lo wòrdu duná na nos. There are things that will be given to No us. dor di bon administrashon. Not you, not your, Not through your administration, Paso bon administrashon ta bon. because your administration is good. No atraves di bon maneho. Not through your management. Pero nan lo bini atraves di Dios snui nos. But they shall Snui bo. allow him to prune you where you Lag'é hasi are. loke ku e ke hasi. Let him do what he wants to do. Paso unda ku bo bai lo bo wòrdu di Because snui. Ah, ba wherever soko you go, you mata la shall be pruned bashenda. anyways. Pero ora ku bo kore bai, But when you run, lo bo bolbe pasa den un proseso nobo. only weeks before Pero si bo sali finishing, kore bai, mi but ruman, if you run away, bo ta bai ripitié di nobo. you're going to repeat it Ke men anew. para laga Dios snui nos. So stand and allow God to Paso prune tur us. snui Because every pruning ta revelá un gloria. reveals a glory. Ta revelá un gloria. Reveals a Ta glory. revelá un gloria. Reveals a glory. A man na laire risibí e Lift up your palabra aki. hands Me and shakato rema receive shanda this la base. word. Mi a bin komo boka di Dios awe. Came as a mouth of God Pa today. deklará i dekretá riba bo Declare, bida. decree, Because you stand and allow God to Ku prune bo ta you. kalifiká den e tempu That aki. you are qualified in this time. Pa un gloria mayor wòrdu revelá na For a bo. greater glory to be revealed Pa to un you. gloria mayor wòrdu revelá na For bo. a greater glory to be revealed Miéntras to mas you. kòrtiku e tempu ta birando, The shorter the time that mas remains, gloria nos lo mira. more glory we shall Mas see. poder nos lo mira. That the latter glory, Ku e gloria ku lo bini. that the glory that E shall gloria come, binidero. the glory that E shall gloria futuro. the future glory Ku e lo ta mayor. shall be greater. Ku e gloria ku nos a biba aden ya. Yesterday, Prepará bo. Prepare. Ei, mi di ku bo prepará bo. I said prepare. Ei, mi di prepará bo. I said prepare. Pa e gloria basha. Tata, den e nòmber di Jesucristo. Father, in the name of Jesus, Mi ta desatá, Señor. I release, Lord, Un tempu di gloria mayor, a Señor. moment of a time of greater Padre, mi ta glory. desatá e tempu, Señor. Father, I release the time. Padre di e gloria, Señor. Father, with the glory Padre ku ta bini, Señor. that comes Atraves di wòrdu di snui, Señor. through being pruned. Mesun kos ku nan a snui Joseph. As they pruned Joseph, Ku tabata tipologia di Cristo. that was a type of Jesus. Asina nos tambe a wòrdu di snui, Tata. So we also been pruned. Nan a tira nos den pos. They threw us in the in the well. Nan a bende nos. They sold us. Nan a gaña riba nos. They lied upon Nan a us. hinka nos den prizonnan They put emoshonal, us in emotional prison, prizonnan spiritual, spiritual prison, prizonnan finansial. Tur rudia tin ku dobla upon which every knee i shall nan tin bow ku someté. and submit. Mi ta deklará, Señor, I declare, ku Lord, portanan di prizòn that the gates of ta the habri, prison Señor. open Pare pa hiba bo pueblo, to take your pa people, introdusí bo pueblo introduce na your un people temporada nobo, to a new na un time, temporada mayor, to a greater na un temporada time, di éksito, to a time of success, na un temporada di poder, a time of power, na un temporada, Señor, a time, Lord, kaminda nos lo where we bira mas íntimo ku bo. will be more intimate Kaminda with nos you, bidanan where our lives lo ta di end pa semper. um, will be together Den e forever, mata di wijndruif will be um, united forever ku ta in bo the Yu Jesucristo. grape tree that is Duna your son, Jesus un Jesus fuerte aplauso Christ. di menta. Give him a great applause this Duna un morning. fuerte aplauso di menta. Hallelujah. No, duna un fuerte aplauso. Give him a great applause this morning. Duna un fuerte aplauso. Give him a strong applause. Duna gloria Give menta. him glory this morning. Duna gloria menta. Give him glory this morning. Duna gloria Give him menta. glory this morning. Aleluya. Hallelujah. Nos ta yama Dios danki. We thank God. Nos ta yama Dios danki pa bida di Pastor We Frank thank God for the life of Pastor i Frank Pastora Jackie and Pastora Jackie ku a duna nos e oportunidat that gave us the di opportunity por a kompartí un bia mas ku boso. to share with you once again. Di bèrdat mi stima Aruba. I truly love Aruba Pasobra Aruba, because Aruba, mi debe Aruba. I owe Aruba. Temporada mi tabata den mundu, m'a hasi hopi malu riba e lugá aki. The time that I was in the world, I did very evil things in this I m'a place. primintí Dios And I, I promised God ku mas di loke ku enemigu a hasi ku mi na Aruba, that more than the enemy did with me ku on Dios lo Aruba, hasi ku mi na Aruba. God will do in Aruba. Hallelujah. Amen. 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 Nos tin un material We have a material ku nos no a tres'é, that we didn't bring, pero bo por pre-order e. but you can pre-order it Eifonan. out there. Un konferensia ku nos a duna na Hulanda. A conference that we give in Mi Holland. ke sa ruman Brigitte a sigui e I konferensia. think that Sister Brigitte followed the conference. Bo sa kiko mayoria hende a bisa mi? You know what most people told me? Vooral hende muhé. Especially A women. bes mi a bisa boso ku hende muhé ta This is why I said that women are special, super special. special, very special. Yo laga mi kasá. Aki rato mi yega ke men tin problema ora. No, When wega I mi ta arrive, hasi there's a boso. problem. I'm just Pero e kidding. konferensia aki That came and also through Zoom a bisa mi told me si nan lo skucha if they heard e loke ku Spiritu di Dios a papia, that most of them would not have divorced anto Dios a trese un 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 studio hopi powerful. And God brought a very powerful study. Pa hende muhé por posishoná nan mes bèk. For women to be able to position Mi ta themselves dis back. mi ta dis duna bo un tip chikitu. I just give you a small tip. Si Eva If Eve por a hiba Adan could have brought E di Dios to go against God, pa Adan tambe por a kome, so Adam could eat, kiko otro bo ta kere ku un hende muhé what else do you think of a ku ta woman pará den su posishon that is standing in her lo no position por saka for di un hende hòmber? will could not do with a man? Dios. If a woman can take a man to disconnect from God and Mi sa disobey ku bo ta him, komprendiendo mi. I don't know if you understand. Kiko otro hende muhé no por saka for di un hende What hòmber? else could a woman also do to a man? Louis Vuitton ku Gucci ta ñaña, mi ruman. Louis Vuitton and Gucci are. Ta para ei fonan. I stand out Nan ta there. bin buska mi un bek, mi bin prediká na otro kaminda. They're coming for me because I have Pero to bo tin go maki preach di somewhere pre-order else. e. But you can pre-order it. Nos ta bin mand'é ku Divi. We send it with Divi Den e siman aki mes bo ta hañ'é. in the coming week. Si no bo ta hañ'é den e The 19th and 20th we'll be in Aruba Nos ta bek again. na Aruba. We'll be back in So Aruba nos tin un kumpli ku un kompromiso aki nan. because we have a commitment here. Ke meni nos lo bai te ke meni den e siman. We have a lot in Bonaire, Pero bo tin ku skucha e tepnan aki. but you have to listen to these tapes Pa bo por hiba e hòmber den un posishon. to take the man in a position Ku e hòmber ta kuminsá hasi tur e lokenan ku Dios ke p'e por that hasi. he will start doing all those things that God E wants him Spiritu to di Dios do. ke teach The nos. Spirit of God wants to teach Pa nos us por para den nos for posishon. us to stand in our position. Amén. Dios bendiciona bo. God bless you. Duna Hesus un fuerte aplauso. Give God a strong applause. With this, Laga mi sera ku esaki, the pruning process e will not proseso di kòrtamentu kill you. lo no mata bo. What kills us Loke ta mata bo is our attitude ta nos aktitut. if we don't do it right Si nos no hasié korekto in the pruning process. den e kòrtamentu. The pruning process is a good thing. E proseso di kòrtamentu ta un bon God is in kos. control over Pasobra it. Dios ta den kontrol. Our attitude Nos aktitut needs to be aligned with mester God. ta alineá ku Dios. That is what's important. Esei ta loke ta importante. Otherwise, Si no, you will struggle in the process. lo bo batayá den e proseso. God wants us to do well in the Dios ke pa nos process. hasi bon den e Amen. proseso. So our Amen. attitude is important. Nos aktitut ta importante. Let's close. Ban sera. Father, we thank you for this word. Tata, nos ta yama bo danki pa e We palabra. receive it in our spirits. Nos ta risibié den nos And we thank you spiritu. that that word, I nos ta yama bo danki ku e as a palabra, seed, will die manera un simia lo in muri good soil den bon tera and it will produce i e lo produsí a tree with fruits hopi fruta that will produce ku lo produsí everlastingly. um, pa bida largu. In the name of Den e Jesus. nòmber di Jesus. Father, as we leave this place of worship, Bendishoná esnan ku ta sigui bless nos them.